gutiri mundu wa kuruta tuo. Nontu twari kuo na nutu baba, rwimbo ni rwa the late Joseph Kamaru. Thaa 2 cia rukiri ciatwika ndaika 22, muthikiria. Mbere twambiria kwaria siasa, nontu Mheshimiwa Mwenda Kirinya gukinya ndene ya studio, ga nkurikane nandi muthikiria mantu ni kiri internet. Kinya interview jeje, no withirwe ukiumiona kinya kiri YouTube kana gukurukira internet, nontu nandi internet ni ejire yethirwe ikiuthia mantu kabisa. Na aja YouTube ni antu aria muthikiria umba kwithirwa ugitonya na ukethirwa ugicionera videos mwanya mwanya, na apart no nandi utikwona video yaki, kinya no withirwe kinya gwa ugi upload videos ciaku. Kenda kwagiriria YouTube muthikiria, nandi kwina YouTube Shorts. YouTube Shorts ni aria ugutonya YouTube ukethirwa ukiona tuvideo tukui, na kinya gwe no withirwe ugikira tuvideo twaku au twa 60 seconds kana ndaika 1. Muthikiria, kama kawaida, Safaricom bari aja nontu bwaku na ni bakwera uria mantu jomi, nikio gitumi nandi inya bakwagirithia experience ya YouTube kinya nkuruki, gutigira nukwona video inyingi as many as you want, na kinya no withirwe uki upload content. Na Safaricom nandi bakureterete 1 GB, 1 hour YouTube data bundle ya ciringi 10 aki muthikiria, aria ukwithirwa ugituika sorted, ugatuika entertained, ukamenya jaria gwita na mbere, na kinya ugakenera nkuruki na 10 peke yake. Nandi kiri YouTube Shorts no withirwe ukimenya jaria jagwita na mbere, ugakena, ukethirwa ukiongera mote ya mwanya mwanya, ukokiria biashara na kinya ana bakethirwa bakithoma. Muthikiria, YouTube nithiritwe igitutetheria ti gwetaira kameme na TV yake kenda umenya uria mantu jagwita na mbere, gukurukira YouTube no withirwe ukimenya mantu kathumba jaria jagwita na mbere mitandaone. Nkuruki no withirwe ukiona content mwanya mwanya. Nkuru ngerekano ugeta kiri YouTube ya Weru TV, no withirwe ukiona mantu kathumba kana inya Mutongoi TV, ukethirwa ukimenya uria nteto ikari na uria mantu jaretire na mbere. Kagitene gaka no withirwe ukiona uria World Cup igwita na mbere, mbuga nukwithirwa ugikurukirwa mono nontu bwa ngugi nandi no wone highlights cia World Cup gukurukira YouTube, mantu jakethirwa jakiagira. Kethirwa uritumira My Safaricom app gita atiri, log into My Safaricom app, select data, calls, SMS na airtime, ita kiri option ya with expiry. Au nio kethirwa ukiona entertainment bundles, withirwa uki select hourly 1 GB YouTube for 1 hour, iria ukagura na ciringi 10 aki. Na gwatuika uritumira *544#, ita kiri option 0, iria igukuonia ciringi 10, ukaewa 1 GB YouTube for 1 hour. Au nio withirwa umba kwithirwa ukigura bundle gukurukira airtime kana M-Pesa kama kawaida, na kuma au ukethirwa ukiamukira ntumiri. Muthikiriria, rikana bundles iji iri expire after 1 hour, no withirwa ukigura as many times as possible, na rikana kinya nkuruki kenda ningi kwithirwa Safaricom betigira ati nukwithirwa ukiania gantu. Bagwatanite na YouTube na aria ndene ya kiumia, antu 15 ni bakwithirwa bakiewa gatigati ka 5,000 na 120,000, na muthijo campaign iji kwina mushindi ukaania 1.2 million, number 1, number 2 akaania 800,000, na number 3 600,000 aki. Kiria ukwendaga kugita aki ni kuthondeka short video ya 60 seconds, ukethirwa ukiinvite achore, na ningi video yaku kethira ina most likes, wewe ndo unakuwa nambari 1. Yeah. Thaa 2. Unakaa kama unaandika motion yako hapo kadogo. Inaandika motion. Nkwenda kuimpeach yo, wewe. Uni uthimbo baba wana. Turi kundi left, right and center. Karibu sana kiri raundi ijiri ya mubango wa Chanchamuka. Tunaanza kuchelewa kidogo, lakini mheshimiwa, karibu sana. Itukumia Ruari is a busy day. Asante. Leo ni siku ya ndovu kumla mwanawe. Ati ndovu kumla mwanawe. Kampara ingi yao. Ama labda ni mwana wa ndovu anakula ndovu. Menya gavana wa Tharaka Nithi ejire au 3 weeks ago, anenkanira msemo, antu bamisinterpretire sana. Aua ng'ombe ikarea gonkia njau, ni thaika wa njau igonka. Lakini njau ikarea wonka, kikuya. But you see, there are many ways, eh? Thaa ii inya technology ni advanced. Njau niyo nenkerwa inya irio biria biitawa supplementary. Itakue. Yakundwa nani? No ikundwe inya nani itakue. Na, lakini meane o, ng'ombe ikeya, ng'ombe yokamwe ikeya kwitheria kana ikaraga, kana watwika kikuringa na mbati, itigonkwe kana ikamwa. I mean, there are many options. No wite ikendua, ikathinjwa, muuta yukambwa, nyama ikariwa. Kana watumira mauta CKL. Exactly. So, So, Mwesh, very fast. Naam. Ruari, what will be happening? Today, what's happening is, iburonere igoro notice. Governor narere served na notice ya impeachment motion. na kinya clerk wa county assembly, thaa ii ni acting clerk, remember? Acting clerk, urarari deputy clerk, no acting clerk thaa ii, nontu kwina issues cia due process ya appointment wa substantive clerk wa assembly. So, na receivire motion iu iguru, na ayukira stamp that aku receive, na ayo approve. Na uri approve, endi gavana eta asavwa, menya nini motion ya iu, usavawa ya bura usavawa na court order. Endi na asavirwe, na kinya side ruterene rwa gavana iba receivire na bekira stamp that baku receive motion ya impeachment. So basically, bura wakarorua ri, ni mover wa motion, aka, nontu mantu ii yekiri ki House Business Committee, turi utirima na iguru, bara bethaira be members we mamemba, itwa listire. After clerk aiku approve motion, itwatirimanire na twayu slot ruari i business of the day. So what will be happening, i move o motion iu yawe, minority whip yawe Mheshimiwa Kiogora, DMK wa Bogeta West, nwe nendi akeya kwaya na ira yitawa notice of motion kiri county assembly endi. Well, bau bangi notices iciayani nau ki clerk na aga approve, gavana na savi, lakini batu turi assembly, until anenkanire notice ira ki the floor of the house, that is when tukethira batu ende officially tukimenya kwi motion ena yuo. Yes. Of which akarea kwita bura notice ira ki the floor of the house, then ikethira tu i mantu nau ki antu kiumbe, na ome nau. But the moment endi the house ikamenya that kwina motion mheshimiwa ena yo ya impeachment, that is when now aslotwa ki order of the business, kenda nendi motion ura aumbikia kwaya na notice. Aya no notice kenda endi ntuku ira ciaya ni 7 days ciarikia kuthira, then we can go to the next level ya ukarira motion ura nthi, tuyu discuss na tuyuvutira. So, for the benefit ya muthikiria na mutegeri wetu wa Weru TV rwa riri, after aya na notice, gutiarirwa rwa riri kana? Hapana. Rwari ti ntuku ya discussion ya that motion. Rwari notice. Kwaya na notice, kenda kinya wananchi bethira bena kanya, kanya ka uywailia na uyu discuss na kureta kinya maoni yo. Because within these 7 days, kwina kintu kitawa public participation. Rikana, this is the due process ya impeachment. Butimea gukira mea the mistake that some of the counties did in their impeachment processes, yontu Embu County urikane bai impeach Wambora, bataitite through the due process, na ibo nontu court yecokerie muntu witwa Governor Wambora on the basis of the due process. Nontu court kiria bailakia ti reasons cia impeachment. The process. I process, ethira babu bukuthiata the due process. Court yeta yontu, for example, issue ira Wambora kana governor ura wa, was it Wajir? I barari governor baili, deputy na governor ukie, bena bakirani the same office. Court bira ita ikailia, itiailakia sababu cia wi impeach governor. Sababu icia Senate. Sababu ii cia county assembly na Senate. Bau ibo bai well versed na sababu cia wi impeach imbi, because they are well spelled out in Article 181 of our constitution. Kuu nindi court bira bailakia muno, i process ira ya wita atia, ya umu impeach. Kwi step inya imwe bwakila, kwatwika kwi steps bukilite, then bwachokwa ringi nyuma, just like the issue ira ya BBI. Baugire BBI na ku amend constitution, it is well outlined in articles, was it 256, 257, 258? But babu bukiya na proposal ya ku amend constitution through BBI, ibwathiatire due process. Public participation yekari atia? Nini, nini. So those are some of the things court yailakia. Good. Yes. So now, Meru turi about to invoke Article 181 Yes. ya katiba. We have already started. Na wambe umenye, Martin, tugita u next. Batwi, governor wetu augire ngugi ya MCAs ni ithatu, although no yere imwe. Ngugi ya MCA mbere i representation. Au ko representation no yere etanio, na twetikirie na twamutharimira. Na twathiria ndo noe no me mwanka thaa ii. Guti MCA inya umwe na ndo na governor Meru County, Her Excellency Kawira Mwangaza. Tero ni batuka tukurita ngugi iria iri yetu. Oya bura ngavana Kawira ati na ndo na MCAs. Riria wita kuthithia representation, akathithia public participation without the MCAs. Lakini MCA nukwona bati na ndo noe. Wow. Yes. So, nendi, Representation itwamutharimire. Itwamutharimire. Although ingugi ya mheshimiwa awitwa MCA, itwamutharimire yo twauga narite, nontu mama na kuumba ngugi iriku, na kuumba that particular job. Now, batu natwi, nauwire ngugi ya waheshimiwa iwita mbunge, kuthithia sheria, na kuthithia gintu kitawa oversight. Now, impeachment, muthikiria na mutegeeri o TV, ambe amenye impeachment i part ya ngugi iria yitawa oversight. Yeah. Kuu nende batwi, ka twi nguine iria governor etu atwirire itwite atia? Iturite. Na tutina ngugi, na tutina ndo buru na muntu wonthe o Meru County, tutina ndo na governor wetu Kawira Mwangaza, ka tukurita ngugi iria atwirire itwite atia? Itucoke tukarite, turekane na mantu a ground. Ground itwamutiire, na atwa tucoke mbunge turite ngugi iria iri mbi, iri yetu. So now, kiri impeachment motion. You know, woni nkari nthi andi, you know, as someone who really utinjira kinya no iriku, ndenda kuria atiri, on whose benefit motion ijireti, on whose benefit are we invoking Article 181? Thank you very much nontu bwa kiuria kiu. Na ikio kiuria kinya washikandau babaingi sana bakuuria na wananchi babaingi sana. Wambe umenye Martin na Karimi, Meru County i county itwire yagi heshima sana across the country. I county yete held highly, ni antu inya ba area ingi inyingi sana. I county itwire ina riri. Antu babaingi inya sana ibendaa kuliunga county ya Meru. Nontu antu ba Meru sifa iria itwire, especially kiri gender ii ya ladies, i sifa cia wira wa kinya ukeya kuura mwari o Mumiru. Nontu bwa wathiku buria ethere nabuo, na buria batiendete uchoma. Waya wa guarantee miaka 10. 10. Just in case amisbehave acokerua rurajo rwao. Ugwata? Icio sifa. That we no wewe Martin guarantee e miaka 10. Na ari betu baturaga kuurwa nau nye side cia Jaluo na many parts of the country. Sure. Nontu bwa sifa injea cia mbi, cia Meru. Number two, number two, undathomaira side ya Western. Na inkumenya uma that indatirimaa Meru babaingi sana ibaguri side iriku. Lakini kwi area imwe cia Kenya, for example, I'm sorry to say, watuika kwi muntu o Nyeri athikirite, lakini nu yakwa kwi sifa cia ya ascribed na antu banana mbimbi. Negative nini. A very negative nini. It may be a stereotype, but then sifa iu cia ire cia kinya ki community eku. Kwithambia it will take many, many, many years. Kuu Meru County, regimes iria ciumite, governor, former governor Munya na former governor Kiraitu Murungi, iba maintainire sifa e Meru County. Lakini governor we ekuo thaa ii, na tuti na ndo no ethikira, ka nkwire uma. Uti we na ndo buru na governor uria ekuo. Uti MCA ena ndo noe, uti MP ena ndo noe, ka tukurita ngugi iria iri yetu. Yet bukwenda. So it is, endi kurita ngugi iria iri eku ka kindi indwa. Okay. Martin, kurita ngugi iria iri eku, iyo sio vita na mtu. So on whose benefit is it? It is on benefit number one, a community e Meru County. Kenda tu retain riitwa ririega. Thaa ii antu babaingi Martin, ituwita Nairobi almost every weekend. Lakini Ameru baba baingi uriuria muntu na akwenu mantu Ameru, Akwira ari uni inya indathamire ndaka mwankene wa Meru na Isiolo, indi thoko iria ntumaira mono ni eku? Ni Isiolo, kana Nanyuki, kana Tharaka Nithi. Baria baingi bariua menya Meru na Tharaka Nithi twi gintu kimwe. So, ngavana okwa nu? Ni Muthomi Njuki. Yani, wikwinya wina aibu, nontu bwa nteto iria ciukarika mbi Meru. Na nkwire Martin, history undi young person ya judge very harshly. Nontu riria tukareka sifa cia Meru ithuke, riitwa ria Meru rithuke, investors gutuika batikuya Meru. No ikwendi World Bank kaba kwenda ku withdraw mirandi yo Meru. European Union, mantu jaria barenda kunenkera SMEs ba Meru County na nini ya 2%, kaba kwenda kuthama Meru nontu bwa baicite kintu kigwitwa lack of political goodwill na bad environment ya biashara. Kuu nende investors batuika baka withdraw bagita, bagita, bagita ri, young people ina bakarita ngugi in the next 3 years, in the next 5 years. Kuu ndi young person, nka judged, history ya Meru ikiandikwa, ukerwa Kirinya Mwenda naari county assembly, the third county assembly, iria itumire Meru yeta atia? Yathukia riitwa riayo, yathukia sifa ciayo. You know, Number two, ki kiurio kiu, kwi gintu kitawa seamless service delivery. Kwi gintu kitawa effective service delivery, efficient service delivery. Itionorwa Meru. Nontu thaa irira waikua muntu uria the highest ranking leader wa Meru County yawe governor wa Meru, ariua atura ambassador, akayana ya bura wonaa ukioya mpempe ukelera nguku rukiri iria. Kwatuika iu nini utimenya inya ku account. Ni antu bana bonete, qualifications cio ni iriku, how needed they are, ni utura tu, uti inya method ya awarding. Ni utura ukayana mbecha barabarene na kienine. Mbecha cia bursary. Utimea wa account mbecha iriku. Kuu nindi, batwi tutithire inya twina njira ya wa account funds iria ikuya Meru. Mbecha cia ya Meru, 12 billion iria ikuya Meru, uti njira ya wa account. For example, kwi 10 million gavana awita akigaa ki public participation irewe. Meru County, na ndaula uni nkubati kuya kibao gia utala mathabu au. Na next time bwambita uni nkeya kibao. Whiteboard ya kuya, tutalithie Mumeru mathabu one boya. Kwina 12 billion iria cia ya Meru County, Martin na Karimi. Ki that 12 billion, about 7 point something ni wita ki recurrent expenditure. Mantu a kuria michara and what not. Na operations cia mbi, cia recurrent expenditure. Gwikira ngari mauta and all that. Yatiara about 4 billion e development. 4 billion ira ki 10 million i Kawira wita akigaa. Aigaa about 460 million. So, yetiwa mbi 3.54 billion. Mbecha iu ri, kakathithia public participation ingi ekuya uchiga kana atia agita na public participation should be done once. Ki mantu ya kuthithia kintu kiria kitawa County Integrated Development Plan, kana CIDP. Ku avoid drama ii, ku avoid ii twitaga shenanigans na ichunku, ku avoid theatrics, political theatrics na somersault ii tukwona Meru County. No mwanka County Assembly ya Meru yite ithithie bura kubatire kenda twebelia aibu ii, Martin. So it is for the benefit of Mumiru na community yetu ya Meru na riitwa rietu ria Meru na sifa cia Meru. Good. Wow. So, some outsider somewhere, maybe no athwanie impeachment movement ii kana i shenanigans, iu wita shenanigans, ciiyite, you know, iri on both sides, eh? Ciiyite maybe one, nontu maybe governor ni independent, ati na MCAs bwa muthetera assembly, number two, nontu bwa gender. Maybe. Perception ya an outsider, it's allowed, eh? Lakini outsider nwe nambe amenye atiri, kiri issue ya gender, it is no here nor there. Nontu mbi, Governor Kawira, twenka female governor ki nthi yetu e Kenya. Sawa sawa? Twina bangi umwe, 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 about seven. Seven of them. Nu ungi uraigua ena issues yeu? Utiwe. Nu ungi uraigua akioya spouse owe, kana mukuru owe, amubandika ngui ili itigi katiba? Maybe because Meru is a patriarchal county. No, no, not that Meru, aba, irio nkuuria atiri, Every society is, endi na Qatar ri, na Meru ibai kuba patriarch ki bangi. Na mubira yuchetherwa Qatar, na Meru County, ibai kuba patriarch ki bangi. You see, Kasumbe we kuwa Meru i patriarch, it is no here nor there. Because batwi Ameru ka nkwire ndeto cia uma, we are the community that empowers women more than any other community in Kenya. So nendi utimea kuwa that batwi ka twi patriarchal, ukethira twi patriarchal, antu ya ba Martha Koome batikiraisi mwanka level na iria betite ate, baraisite the chief justice of this country. Na umite community netu, remember mbere aita kwa chief justice na ara ura ki judiciary, aina ara aciariri. Meaning, muciari owe omukuru na omwekuru believed in her. Community ewe believed in her. Kenda eta mwanka eta kwambi chief justice. Community yetu Martha Koome kwa chief justice. We cheered her up. Nukwona? Kwina muntu ungi awitwa Professor Margaret Kobia, kaumite community iriku, Martin? Meru. No, ii yetu e Meru. Kwa muntu auma tharanu ciawe, akara apaga witharanu, tukambiririe kuwa i community yetu i patriarchal. Number two, ukuria kiuria kia independence. Kinya uri independent, ti kumaanisha uwe utibati kurita ngui na mbi, na atongeria babangi, bangi bonthe banini. Inya ti MCA aki, tutikwenda arita ngui na MCAs. Endu atachwe MPs bakarita ngui abo. Why? Iri national government, ii ni county government. Aya, a senator awe nwe. Kwina correlation ya senator na governor? Ibabati kurita ngui? Na kurita ngui na senator we? Well, senator ni umwe na MCA. Bonthe bai play role ya oversight. Yes, endi kwatuika muntu uria u play role ya oversight. Why should I, ni tontu bati kuritanira ngui na muntu umba oversight? Because buchali buritira Amiru ngui. Sawa sawa. Number two, kankwire nendi. Batwi umenye kinya ethira ituthithagia kintu kitawa oversight. Ngui ya governor na MCA, iya Siamese twins. Uririkana gintu gitawa Siamese twins? Utimenyo bathurana kimathwania na kiri in terms of operations. Nontu mbi, governor budget yewe no mwanka amirete mbi assembly. Sawa sawa? Supplementary budget no mwanka arete mbi assembly kiri MCAs. Kintu kitawa mawaziri, bara wachala, na noonere na baretere, na batwi turitire ngui embi, na tika twari na ndwa noe batwi, tutari ndwa na muntu batwi. Nukweta Martin? Number, then, kintu kiu gitwa ma chief officers. Na katete igita atareta mwanka thaa ii. Bado. Atareta. So actually, no ako drag tu hapa, no hapa mbele na. You know, so, nendi, kinya ethira muntu no kubithiria kintu kigitwa oversight. No mwanka number one, buritanirie ngui nwe nontu wa mwenda. In literally, gavana nwe munene kiri MCAs. But in practice, MCAs ibo anene ki u, ki gavana. Nontu utiri MCA agaikia budget yewe ki gavana ya approve. Lakini gavana akareta budget yewe kiri MCA kenda ita atia? Ya approve. Utiri o MCA agaikia muntu na araura kiri executive kenda approve kana athithirwa vetting. Lakini gavana akareta antu bawe bete atia? Bathithirwe mbi, you know, vetting. Kuri miario gavana ethiritwe akiaria, na inkwona ibo micitite kiri, I mean, nkwona Mheshimiwa DMK na micitite kiri petition yeyi. Yes. One of them, gavana nethiritwe akiuga ati babu kamu blackmail. Ati ni bwenda mbecha kenda bumukurukiria CECs, you know, ibwenda antu benu bandikwa nguine. And again, muntu no auwe itumi kia kinya bwarakisha untu buu, nontu this will go in record. Ati niwe ukethirwa ari, kugia kwithirwa motion yenu ikaeta through. Ati akethirwa niwe governor impeach na mpwi bururu kuma kithurano kia kubwithwa. Batimwete kanya. So now, maybe muntu amba kuthwania kama antu baa, nontu bwa reasons iji gavana waira, nikio itumi bakwenda kumuimpeach. Nontu bwa kwithirwa batandikirwa, you know, girlfriend, quote in quotes, nontu bwa kwithirwa batiranenkirwa milioni 5 ira gavana waira. So, just maybe, muntu amba kuthwania, these are the reasons. Now, it is easy to allege, na it is very difficult kwita waya na evidence ya mantu jaria wita atia? Ukwallege. Number one, I can tell you for free, Governor Kawira Mwangaza atirinda akirua. Sawa sawa? Kumaanisha ura atirinda akirua, muntu atirinda akirua, i muntu atika siri. Sawa sawa? So, if at all, kwi muntu amwitirie mbecha. And I heard my honorable speaker, Mheshimiwa Ayubu Bundi, namwirire, "Bring forth evidence." E muntu ura ua nuu. Sawa sawa? Mbere urawitirie mbecha, na ni igana, na ina bwari. Bring the evidence. Reka wita ukiuga antu ibo witia mbi, ibo witia mbecha, kenda ba approve CC, ibo witia mbecha, kenda bathithie kina, ibo witia mbecha, no utikuua nuu. Nontu mantu aya yangi arabithirua, neta akaua so and so amefanya, so and so amefanya. Anga ba ibo Katero, ibo bawita bura. So, ate yaua nuu amwitirie mbecha, number one. Then, governor etu still, ageta aka allege that antu ibakwenda girlfriends bo beta atia? Bandikwa. Bandikwa. If that is true, assuming, ino ntu ni urongo, of course. But our governor na antu betu bambe bamenye, inya speaker nabwirire, na mastate ati urongo. Our governor ni uria na antu ba psychology bagua is a pathological liar. I muntu uria atirongoete atianirwa. No mwanka arongoe kenda eta atia? Kenda ikwa Bishop aniri. Tukwariria, mheshimiwa? Of course, bishop tukwariria. Aichi ondinite wengwa, because bishops aba kunura wa, weka ikunurire. Sawa sawa? How do you call your church baite family fellowship? Anyway, away from that, bira nkwenda kuuga ni atiri, assuming obwo heshimiwa benda kwandikirwa girlfriends bo na boyfriends bo, nu atwonerie mufano yo bura muntu abati kwandikirwa boyfriend kana girlfriend owe. Gavana Kawira no ambiririe na kwa boyfriend owe kana mukuru owe ngui arwa mbere kabisa. Yenda alianza akiwa wa kwanza. Unendelee mburi, thikira. Iringwe volunteer. Volunteer kitu gani? No akwirire thirikari ni ikakua ngui. Yuyu okwambirire thirikari itikakua ngui. Serikali is a self-sustaining entity. Thirikari itikakua ngui, ndi ua uri ndi rua riambite wike thirikari ya Kenya ngui, kana thirikari ya Meru ngui. Thirikari itikakua ngui, nontu thirikari yi budget ekuthithia ngugi ciayo. Na kila kitu wona thirikari ikithithia inya kwerea, kinya kuthithia cleaning, kinya everything ina budget ya mbi. So, thirikari itikakua ngui, number one. Number two, Mumiru ambe amenye atiri, tukailia kamuchala kara boyfriend kana mukuru o Governor Kawira Mwangaza akithira ikwa kuriwa. Twailie number one, uwe ri, influence ira winio na power ira ikwiania na that appointment ira winio. Meru Youth Service ina budget ya over 100 million, Karimi. Budget ya over 100 million, muntu ura akethira ai patron yo budget iu, Volunteer. I volunteer. Sawa sawa? Kinya uni, I would be very happy. Kuvolunteer. Mbiri ndesign itikia MCA, mbite nkavolunteer Meru Youth Service, ndi patron oyo. Nontu mbi, power ira nkethira ndi nio Martin, i power ekurun budget ya 100 million. Budget ya 100 million, nka influence no akawa tender. Sawa sawa? Nda influence no akawa tender, akeya mpa kickbacks ciau, ciakwa ndi patron. Sawa sawa? Nge exercise mandate yekwa ndi patron volunteer, ngatumaira ngari cia thirikari, ni kunywa mauta ya thirikari. Sawa sawa? Ngeta ngasava ngitine muntu urandurira na kuriwa mbecha i thirikari. Itikira ngakarira nara igoji MYS. Ikia thirikari. Ikia thirikari. Rui rura nkanyua, chai ira nkanyua, bira bionthe ngutumira ara ura nki discharge mandate yekwa as a patron volunteer. Nditumira into bia mbi, bia thirikari. So, essentially, we, wichiethete wi volunteer, we nutumira mali ya mbi, ya thirikari. So, we thirikari utumira kana gutethia thirikari? You know, Mheshimiwa, your party boss, That's a good valid point, your party boss, Governor Kiraitu Murungi, nkathewe, Priscilla Murungi. Yes. Nabati, niwe waromerete Twaweza. Twaweza. Yes. Kiri manifesto ya Governor Kiraitu Murungi, auite ati akongela Twaweza, akaminenkera another 1 billion. So, First Lady, netite kuromera 1 billion ya Twaweza, yet you have a problem na patron uyu ukuromera 100 million. No, endi ankwire. The former assembly kuria kurita ngui yo, itikumaanisha assembly ikuo thaa ii ikarita ngui eyo. Sawa sawa, Martin? I like the answer. Batwi, menya uni umbira bantu a Priscilla na Twaweza thaa ii, na kwenda gutumira. You see, we, mwamba utiwete imuria kawe. Sawa sawa, Martin. Mwamba utiwete imbi, oro wete. Akaria. Are. Very good. Okay, now. So, meaning, batwi, it's up to the last assembly. Ingwe chioyu. Nontu babati kuthithia kintu kiu to oversight, na bakauria ciuria biu bionthe nite nontu tukwona First Lady aina program, iwitwo so and so, Is it, Mheshimiwa, is it about gender? 'Cause, No, it's not about gender. Apparently, nobody has issues with first ladies. But baba gavana ba mugwanja bekuru, although I've not had any other issue apart from Meru County, bwina issue na first gentleman. Actually, first gentleman issue we ni Meru aki. But away from that, thina witu ni oti first gentleman. Ikierere kiria kiri ofisine iu ya first gentleman, na Which is withire inya wena, unconstitutional. Ena audacity, ekuya, ina wi spouse o governor, ino kurita power cia kuuga no akariwa tenda na no atiriwa. Nonere, I don't know, ina na arari, Makatero, Mitunguu. Akiuga ai Makatero, Mitunguu. Na antu bau batiriwa. Ina akurita power, ekuuga, a whole CEO wa Charlie na process. Athomete na PhD ewe, e mantu ya tax collection, na tax administration, yawe witwa Doctor Ntoiti, ina muntu ya murega akurita audacity. Ekuuga inya court order yeya yobera nachoke ofisine, atichoka. Yeah, that was close. That audacity, you know, na ekuya inya county assembly, kuya kuruma na akiuga ati MCAs wanarusha MCAs wanarusha mawe, MCAs wanarusha mawe, you know? And in essence, batu assembly ira tuna ngari over 13 cars, ciunangi chioni na windscreen. Itu tuichunanga ira kana antu baba ari nao. Very fast, Mheshimiwa, nontu nkuona thaa cietu ikuthira. Actually, twina ndaika ithatu kana ijiri. Gavana yoro na arari kiri public participation, North Imenti. Yes. Ira bawita, I don't know, ni validation or something. Na arawire atiri, itumi kia atirareta supplementary budget, nontu nakumenya butimukulukiria, bukawithia uria bwawithirie CECs. Kai kiroria? Muntu ararumwa injoka, muntu ararumwa injoka ona munyanki, akamatoka. Akamatoka. No, no, no. You see, gavana nareke theatrics, because I can tell you, Martin, nontu ukethirwa wina metho ya kuona kuraya, economically na politically, nukwona the threat that is ahead of us. Yeah. Nauwire gintu kiwitwa pending bills atiria. Wombe umenye there are people bakomitire mbeca cio, bara bakumea mantu ya tendering process na loans, procurement. Nini. Kwi antu thaa ii boturira baetwira kabakwenda utawa ngari cio kaikwoywa. Already some of the people, kwi we double cabin ewe iroyerwa i Family Bank. Sawa sawa, nontu etire oya loan, aita akandaracha, na arita ngui e barabara, aita bura, ainja barabara na athithia ngui iria cionthe iciitite atia. Nontu mantu atenda bura ukarawa, Mumiru bura atikumenya. Riria ugeta, ukeya winjirwe barabara wakirwe kilasi na mbi, contractor ura, eya akarita ngui na mbeca ciawe. Ageterera thirikari yekirwo mbeca after 3, 6 months ka 1 year, yamuria mbi mbeca iria ciawe. Now, there is no equal over 1 billion thirikari ya county iholdite. Na ki 1 billion iu i mbeca cia ana ba Meru. Gavana akuya akuga atita ate? Atiria. Atiria mbeca ira. Meaning what? There will be no money in circulation. Nontu riria ukaeta urie muntu uria mbeca ciawe, imaanisha ageta ambiririe mjengo kwawe, akandika antu ba area iu, antu ba bikibiki bakona ngui, antu ba utarui, kwi bakaethira be foreman, kwi bakethira bari antu ba mjengo, and such other works. So, kukethira kwina mbeca in circulation. Lakini kuhold mbeca ii gwatwika ukurea ubarea. Imaanisha ati, na kurea kuya na supplementary, nontu supplementary budget ni ibati gukita for pending bills. Kuu nabati kuthithia supplementary budget akeanio. Ba turi MCAs, tutimea wita punish Amiru baria batiri mbecha, nontu kwina tussle between MCAs nao na governor o Meru County. In fact, nwena ando na MCAs. MCAs inya umwe uti wena ando a governor Kawira Mwangaza. Inya Dennis Kio uraretete impeachment motion, ati na ando na governor Kawira Mwangaza. Kakurita ngugi ya oversight, ira governor augire itwite atia? Twite. Yes. Thank you, sir. Thank you, asante sana, Mheshimiwa Mwenda Kirinya, MCA wa Kolotwa ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru kuromera ayuthi. Thank you very much, Mheshimiwa. We wish you well. Asante. Leo ni siku muhimu sana. Tunaenda kufanya ile kazi ambayo katiba imetupatia, na hata gavana wetu alitu encourage sana mfanye tufanye hiyo kazi. Yes. Kuri boku wao atiri kiri Facebook, aritwa Boniface Kinoti Arua. Hello, Martin and Stella. Those are just threats from MCAs and they want the governor to succumb to their threat. This is a real hot air and a waste of time. What did you say in 10 seconds? Batwi, katiba ni ira o muntu ena freedom of expression. Yeah. Kuu muthikiri u na mutegeri u, kaichi express bura awikwa. Kwatwika ni hot air, imbi biutuma aikwa e threatened. Atetera process ikendelea, gwatwika i hot air, ni sawa sawa, sisi hatuna shida na Nitondikania itharano. Asante. It's been a while, nkwiri twa tharano.